Тхо кхузахь вовшах кхетта ду, Баку, ООН хьалха вовшах кхетта ду тхо, тхайн праваш лар ца йо дела. Кехаташ луш дац тхуна цхьа а тхан, я даха, я медицинский, цхьа а хӀума, я образование, цхьа а хӀума лардеш дац тхан. Дукхане ахчанаш дӀадаьккхина, 20 семья дӀа а яьккхина, кхин митинг йине, тхо гулла а деллера, тхо вообще тхох ца дашар санна, кхин де тӀе хабар даийтина, шиъ кхин дӀаваьккхина аьлла. Юха цул тӀаьхьа цхьаьнга а, шинга а юха а телефонна а тоьхна, цхьаберш бутт баьлча дӀабохур бу, цхьаберш ялх бутт баьлча дӀабохур бу, цхьаболчарна вообще тӀе ахча а доккхур дац аьлла. Тхо больнице медицинский помощь яц тхуна, я цхьаллигор цхьа тхан праваш яц кхузахь лар еш, я тхуна еш цхьа гӀо а дац хӀокхара деш. Больнице по прописке, больнице дӀасайдекъна тхо, тӀаккха школайна а тхуна деш гӀо дац, я машен елла, я беран хӀума эца делла, хӀинццалц луш дерг ца делла тхуна, бер школе дахайта а, кхин да а. ТӀаккха хӀинца хӀокхул тӀаьхьа ялх бутт массеран а цхьана дийнахь дӀайолуш хилла тхан статус, иштта дӀайолуш ца хилла тхуна. ХӀинца тхан цхьа а кехат дац, кхо бутт баьлча арадийла дезахь, чудийла дезахь, я кхузахь документаш доцуш нах бу, цӀа баха йиш йоцуш нах а бу, тӀаккха божарийн паспорташ дац, шуна ма хаара уьш, догӀуш дац дуьхьал ца хилча Россехь а. Иштта положение кхузахь тхайн иштта. Дуьне мел ду хӀара дӀасаяхьийта а, кхин гӀо-накъосталла еш, еш снимать ю оха, божаша а йина, зудариша а йина. Лично и ООН я еана датский, хӀун яра, датский помощь кхин ю, кхиниг кхин ю, гранташ эца бохуш, насильно навязать а дина. Цхьаболчара божарш ма эца бохуш лаьттачхьана цара дуьйцург бакъ а хетта, цхьаболчара грант эцна, 150 стаг юккъера дӀаваьккхинера. ХӀинца тхо кхузахь висина 435 стаг бен ма а вацара, цунах тоьхна 100 стаг дӀаваьккхина. Юха а, юха а дӀабаьхна, хӀинца и дӀабохур бу бохуш дара тхо. Иштта, хӀокхара хӀокху чохь дерг гӀара а ца далойту, я кхин нахала ца далойту, тхайн хӀара гӀуллакх иштта жима дийца а дийцина, цхьанне агӀор тхуна гӀо хир дацара те аьлла иштта. Азербайджанера мухӀажирш ду тхо. ХӀокху ОВКБ ООН куьйга кӀелахь дара тхо. ХӀинццалц 20 шарахь, хӀинццалц 20 шарахь шаьш тхо Ӏеха а деш, и цхьацца копейкаш а луш, латтийнера цара, шу гӀуллакхаш хьовсур ду, дер ду бохуш. Юха тахана хӀокху шийла февраль баттахь кхисса цара адам грубо, оцу шаьш луш йолу оцу копейкаш дӀа а яьхна, кхин дуьхьал делла хӀума а доцуш, шайна луъург де аьлла, арахь бити цара хӀара адам. ТӀаккха оха тхайн далуш долу бахьанаш лелийна оха. Тхайн далуш мел дерг дина оха. ХӀокху пачхьалкхан урхаллаш тӀе а ихна тхо. Аренца бахьанаш лелийна оха. Шайна луъург де аьлла, шаьш баша а ца беш, къамел дина цара вайна. ХӀинца иштта арахь дисина ду тахана, тахана шаберг веана а вац кхузахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а бусалба нахана, аренца болу бусалба нахана, дуьнен чохь хало мел хьоьгуш болчунна Дала аьтто бойла-кх. Везан Дела.